Massakkut Amerikamut attaveqassaagut, taakaniipporlu Hans Peter Kirkegaard. Hans Peter, illit Amerikamiipputit qineqqusaartullu qanimut malinnaavigalugit. Qineqqusaarnersuaq qanoq ippa? Tassa allanaqaaq aamma Republikanerit Demokraatillu immikkut qineqqusaaqqaaramik, taava malinnaaffigalugu pissanganartupilussuuvoq. Sualummik uanga najugaqarfigisakka republikaneriunerugamik, taava malinnaaffigalugu allanartupilussuuvoq nuannerlunilu pissanganarluni. Ja. Qineqqusaarneq nunatsinnut sanilliutissagutsigu. Taakani qineqqusaarneq qanoq allaanerussuteqarpa? Una inoqarnerujussuuvoq, inuit amerlanerugamik maani taava peqataasoqarnerujussuulluni, teknologiikkut sutigullu taanna aamma peqataaffigineqarluni, soorlu Snapchatimi qineqqusaartoqarlunilu pivoq. Malunnartupilussuuvoq aningaasat amerlanerit ingerlakkaataalu tusagassiornitsigut malinnaaffigineqarnerujussuulluni ullaat tamaasa soorlu CNN-imi Foximilu takutikkaangamikkit tassa qineqqusaarneq ullut tamaviisa ulloq naallugu eqqartorpaat. Ja. Hans Peter Kirkegaard uterfigeqqissavatsigit. Hans Peter uterfigeqqissavarput. Hans Peter, Hillary Clintoni præsidentinngussaagaluarpat nunatsinnut qanoq isumaqassava? Tassa Hillary Clintoni nunanut allanut naalakkersuisuunngilarmi USA-mi nunatsinniinnikuugami, ukiullu marluk kingulliit USA Arktisk Rådimi formandiulluni. Taava ilimanartupilussuuvoq nunatsinni ineriartorsinnaanissaq, taavalu Arktiskimi ineriartortitsinissaanissaq ajornannginneruleriartuaassasoq maani USA-mi samminerulernikuugamikku aamma Arktiskimi ineriartorneri. Donald Trumpip sila kissatsikkiartornera upperinngilaa. Tamanna nunatsinnut qanoq sunniuteqarsinnaava? Donald Trumpi arlaleriarlugu oqartariarnikuuvoq Obama aallartissimasai ilai kinguartinniarlugit imaluunniit unitsinniarlugit. Obamallu aallartissimasai ilarivaa una Arktisk strategi, Amerikamiut Arktisk strategiat. Tassunga tunngasorujussuuvoq avatangiisimik ineriartortitsineq illersuinissaq kiatsikkiartorneranillu unitsitsiniarsarineq. Taanna immaqa unitseriataassappagu aamma nunatsinni kinguneqarsinnaassasoq. Soorlu qanoq kinguneqarluni? Soorlu nunatsinni massakkut Amerikamiut NASA-minngaanniit, National Science Foundationiminngaanniillu tikeraartupilussuupput misissuiartorlutik sikuaakkiartorneranik assigisaanillu tamakkuninnga, taakku tapersersorneqarunnaaruni immaqa tikeraarunnaassapput, nalunngilara aamma taakku nunatsinnut annertuumik aningaasanik tunioraasuusut. Hans Peter, naggataatigut apeqqutigissavara. Kina præsidentinngussasoq ilimagaajuk? Ilimagivara Clintoni, taava kisianni Donald Trump siorna qineqqusaalerami inuppassuit ilimaginngivippaat taama ungasitsigisumik angusaqarsimassasoq, massakkut republikanerit nomineereralugu, taava imaassinnaavoq aamma taamani pisoqartoq, kisianni ilimaginngilara. Ja, Hans Peter Kirkegaard Amerikamiittoq qutsavigaarput.